İsmail Hacıoğlu'nu gerçekten hani formatı müsait olsa ayağa kalkıp alkışlardım. Ceket ilikliyorum ve alkışlıyorum. Çünkü gerçekten girdiği Hasan karakterinde bize çok şey vaat etti ve çok şey verebildi. Zengin bir kötü karakterden nasıl iyiye evrilebilen bir baba çıkarttı ki işte dizileri, hani sinemaları zaten sanata dair sohbet uzun uzun etmek isterdim ama dizilerimiz kalır. Ama dizi de artık neredeyse görsel sanatlarda gerçekten önemli bir yerde kendini bulmaya başlıyorsa, burada da karakter çıkartmanın önemini bazı oyuncularımız özellikle çok iyi yapıyor. Kadim ve artık yıllanmış oyuncularımızın bunu zaten yapmakta olduğunu biliyoruz. Haluk Bilginer gibi ödülle de taçlanıyorlar ama İsmail Hacıoğlu gibi de genç neslin bunu artık gerçekten iyi gözlemleyerek, özümseyerek yaptığını görüyorum. Akşam gerçekten güzel bir bölümdü. Akça'nın, Ufaklı'nın, Efe'nin ve Hasan'ın elektrikler kesildiği anda yaşadıkları, aile olabildikleri ama yine de Hasan'ın oğlum diyemediği, babasına neredeyse sarılmaya yakın duran bir çocuğun babasını, annesini elektrikler kesilirse ikinize birden sarılmak istiyorum, birlikte uyuyalım deyip kıyısında durduğu babalık hissinin, bu hislerin arasında dolaştığımız bir akşamdı. İşte izleyici bu tadı çok seviyor, sizler. Ben de dahil, ben de izleyiciyim. Mesleki açıdan bakmak başka ama izleyici olarak içine girebilmek başka. Dolayısıyla ben ilk önce o son dediğim kısmı bazı tutuyorum kendimde. Mesleki olarak zaten mekanik bakıyorum ama içine girebildiğim hikayeler var, kimileri de değil buna göre olan. Şimdi bana hangi tadı verdi biliyor musunuz bu akşamki bölüm? Siz de katılır mısınız? Kadının ilk sezonu gibiydi. Dorukçuğumun, Arif'in, evdeki o şartların veya hayatın getirdiği şartların yetersizliğine rağmen sevginin arz endam ettiği bir dizi akşamıydı. Dolayısıyla da bizim halkımız gerçekten, biz bambaşka bir milletiz. Bunu dizi reaksiyonlarında bile öyle görüyorum. Duygusal olan bölümlerde ama halka geçebilecek şiddette, güzellikte olursa bu anlamdaki bölümler hemen zirve yapıyor. Hemen Twitter'da, hemen bana mesajlarınızda vuku buluyor. Bakın şimdi önce Twitter'dan başlıyorum, hemen bizim sayfaya dönüyorum. Hiç merak etmeyin. Neden yeni fragman gelmedi diye o kadar feveran edildi ki, çocuk dizisinden sonra böyle bir feveran yoktu. Yani tamam işte akşam bir şey izledik ama şöyle bir hikayeydi falan deniyor. Ali Kemal bu arada, evet, Ali Kemal'in karısının ettiği laf kayınvalideye, onu annesine Nazan Kesal'a çok hakikatli bir laftı. Herkes çocuğunu düşünüyor. Ben de çocuğumu düşünüyorum. Aslında yani hani orman kanunu, canlıların yaşadığı jungle biliyorsunuz. Herkes evladını ve soyunun devamını düşünerek kararlar alıyor. İşte o yırtıcılık oradan çıkıyor belgesellerde falan. Tam buna uyan bir cümle söyledi. Dolayısıyla Gizem Karaca da güzel oynuyor. Usta gel anlaşalım. Sen fragmanı bir ver bize sevgili Edmin demişler. Evet, Ayşegül demiş ki sen harika bir oyuncusun İsmail Hacıoğlu ve sen mükemmel bir dizisin, çocuk dizisi. Evet, İsmail Hacıoğlu aşağıya doğru gitmekte olan rakamları bir dizinin tekrar ivmelenmesini sağlamıştır efendim. Yani bütün oyuncuları tebrik ediyorum ama çıkardığı Hasan rolü büyük bir renk katmıştır. Evet efendim, Akas'la teşekkür etmenin mükemmelliği. Akas, evet, buradaki hashtag de bu şekilde. Harika bir bölümdü. Evet, herkes fragman soruyor, inanın. Bu sahnenin mükemmelliğine yorumsuz kaldım. Orada bir fotoğraf var. Orada da Akça, Hasan ve çocukları var efendim. Akas, devam lütfen. Yani onların arası bozulmasıncılar. Ay Akça'nın lafı çok güzel değil miydi? Hasan hadi gel arkamızdan ışık yap. Elinde mumla geliyor, elektrikler kesik ya. Çocuklar yatağa doğru gidiyorlar. Annesiyle oğlu. Salı günümü güzelleştirdiniz. Harika bir bölümde, harika. Siz de bu fikirde misiniz? Kadının ilk sezonunun tadını şimdi alıyor muyuz çocuklar? Ben bunu hissettim. Evet, kendi sayfamıza bir dönelim. Dönüyoruz. Çok fazla mesajınız var. Çok teşekkür ediyorum Jülide Attır Emre'de. En son video.
Kadın eski tadı yok demiş Cemre. Salı akşamın lideri Azize demiş. Bakalım öyle mi olacak yarın sonuçlarda? Bediran, hemen mesajlarınızı okuyayım ki. Elimi bırakma, haberler yok mu? Bakacağız ona da birazdan. Ve elimi bırakma kalp demiş Bediran. Nurettin elimi bırakma 24 Aralık Salı günü 59. bölümüyle final mi yapıyor? Bak bu soru işaretini koyalım gel Nurettin. Çünkü bu bir iddia. Bakarız o tarih gelince. Bediran tekrar elimi bırakma efsaneydi. Belemir bize alkış yapmış. Zehracığım bence Azize güzel bir dizi ama günü yanlış. Perşembe günü 2 dizi var. Ben hep bunu söylüyorum. Perşembenin şu azlığında oraya şimdiden yerleşmek akıllıca olurdu. Çünkü birçok iddialı dizi geliyor zaten. Evet Mizgin Azarak ya.